Laiv nplej na, thooj no 2025, hnub vas thib 28, tuaj hlais nplej na, sawv daws hlais nplej zom zaws lawm. Tsis ntev ces twb yuav txog 30 thiab, muab tej qoob tu tsuag tsuag tas ces twb los mus npaj 30 thiab. Kwv tij, tus twg muaj nyiaj npaj tuaj koom peb lub tsiab 30 nyob rau Av Liab nram no na. Sawv daws mas rau rau siab hlais nplej kawg, yuav mus npaj 30, yuav mus noj 30. Tsis hais tus laus tus hluas, tus hlob tus yau, tuaj so tom lub tsev tom no na. Sawv daws kuj rau siab hlais nplej kawg, ntuj tshav tshav lawm. Hlais tag nrho qhov no rau pem no rau puag sab tim no tib si na, ib co nti nti ntoo pem lawm.